Mau fakamālō atu ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau ongona ai e leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ʻi hono fakaongo mai kiate kimautolu ʻe he Tohi Tapu. Mau fakafetaʻi kiate koe ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau maʻu ke teu ai ki ʻitāniti na. Pea ʻoku ke fakahinohino ʻa e hala ki ʻitāniti na ʻaki hoʻo folofola. Mau kole ke fakavaivaiʻi muʻa homau loto, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Pea ke hanga muʻa ʻEiki ʻo lilingi mai ho Laumālie ke lava ke hiko e kovi mo e ngaohaʻa kotoa pē mei homau ngaahi loto. Ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni. Taha muʻa mo au Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni. Ko e polokalama ʻa e lotu Tohi Tapu, fakalaulauloto ki he hala kuo tofa. Ko e lotu Tohi Tapu foki ko e lotu ia ʻoku fakahinohino pē mei he Tohi Tapu, e meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau fai ki ai. Pea ʻoku ou tui, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he ʻaho ni ʻa e ngaahi fakahinohino ʻa e Tohi Tapu. Koeʻuhi he kuo afe e siasi. Pea ʻoku tau lahi mo e afe e kakai mei he folofola ʻa hotau ʻOtua. Mahino ʻaupito pē ia, ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻiloʻi he tūkunga ko eni ʻo e ʻaho ni, talanoa ki he social media, tali fakasōtoma, feinga ke fengāueʻaki mo e ngaahi meʻa, mo e ngaahi siasi fakasōtoma. Mahino pē kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu ke fakafoki e lotu ki he lotu Tohi Tapu. Ko e lotu Tohi Tapu foki ko e lotu naʻe haʻu mo e kau misinale. Naʻe ʻi ai pē lotu ʻi Tonga ni kimuʻa, ka ko e lotu ki natula ia. ʻA e tau lotu pē, fakahinohino pē kitautolu ʻetau ngaahi fiemaʻu. ʻA ia pē mo hotau ngaahi ʻotua, naʻe ngaahi faʻahi kehe, naʻe ngaahi ʻotua lelei, mo e ngaahi ʻotua kovi. Ka naʻe taimi ko ē naʻe hake mai e lotu faka-Kalisitiane ʻo tali ʻe he houʻeiki pea mo e tuʻi mo kitautolu ʻetau mātuʻa, naʻe mahino kiate kinautolu ʻenau siviʻi ko e ʻotua mate naʻa nau lotu ki ai, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua tatau ia mo e ʻOtua ʻo e Tohi Tapu. Pea naʻa nau hanga leva ʻo tutu e ngaahi fale ʻotua ko ia, talanoa pē ki ai e fai hisitōlia ko Sione Lātūkefu. Koeʻuhi ka tau hiki ki he lotu ko eni ko e lotu fakakosipeli, ko e lotu Tohi Tapu, ʻe talanoa pē ki ai e himi 391. He naʻe tuʻu ki ai ʻa e lotu, ʻomi e kau faifekau, ʻo fanongo ʻe he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu ʻo tafoki e houʻeiki mo e hau. ʻA ia, ko e fakakaukau ia, ko e lotu ko ē naʻe haʻu mo e kau misinale, ko e lotu Tohi Tapu ia. Naʻa nau ʻomi ʻo fanongo e houʻeiki mo e hau ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, pea ne fakatafoki ai kinautolu. Kae kehe, tau fanongo mai foki eni he tohi Ngāue vahe 13. ʻO aʻu mai ki he tohi Ngāue, tau aʻu mai eni ki he vahe 13, konga fakaʻosi e vahe 13, pea mo e kamataʻanga ʻo e vahe 14, veesi 1 ki he 7. ʻA ia tau lele mei he vahe 13 veesi 42 ki he vahe 14 veesi 7. Pea ʻoku mahino ʻaupito eni ko e fononga fakamisinale ʻuluaki eni ʻa Paula, feituʻu eni ʻoku ʻiloa ko Kalētia, tafaʻaki fakatonga ʻo Kalētia. ʻA ia ko e pehē ko e ʻēlia eni naʻe fai ki ai ʻa Paula ʻene tohi ki Kalētia, ngaahi siasi ko eni, ko e ngaahi siasi ia naʻa nau hanga ʻo fokotuʻu ʻi heʻenau ʻuluaki fononga fakamisinale, ʻa ʻena fononga ko eni mo Panepasa ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOku na ʻi he kolo ko ʻAnitioke ʻi Pisitia. Pea ʻoku na malanga ai, pea ʻoku mahino leva eni kiate kitautolu, mahino kiate kinaua, ʻa e lahi ʻaupito mo e mālohi ʻa e feinga kovi ʻa e fili ʻi hono fakatangaʻi ʻa e ngāue ko ē ko hono malanga ʻaki e kosipeli. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou hono feingaʻi ke fakatangaʻi, feingaʻi ke tātāpuni ʻa e malanga ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ia, ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou ia he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻe aʻusia ʻe he ongo tangata ko eni ʻenau ō he fononga naʻe fekauʻi kinaua ki ai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa na ʻilo, naʻa na aʻusia e ngaahi meʻa ko eni ʻa eni ʻoku tau sio ki ai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻe nima ʻoku mahino kiate kitautolu mei he fakamatala ko eni, ʻa e vahe 13 veesi 42 ki he vahe 14 veesi 7. Ko e ʻuluaki, mahuʻinga ʻaupito ke oʻi ʻa e kakai kuo kau mai ki he lotu ke nau nofo maʻu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e veesi 42 pē ia ki he veesi 43 ʻo Ngāue vahe 13 ʻoku pehē: Pea na hū atu, naʻa nau kole ke toe malangaʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia kiate kinautolu ʻi he Sāpate kahaʻu. Pea ʻi he tutuku ʻa e lotu, ko e tokolahi ʻo e kakai Siu, mo e kakai kuo ului ki heʻenau lotu, naʻa nau muimui kia Paula mo Panepasa. Pea ko kinaua, naʻa na fai ʻena lau kiate kinautolu, ʻo oʻi kinautolu ke nau nofo maʻu ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Folofola tonu ia hotau ʻOtua, fakafetaʻi pē kiate ia. ʻA ia, mahino eni naʻa nau malanga ʻaki e folofola, naʻa tau fanongo ki ai ʻi heʻetau polokalama kuo hili, malanga ʻa Paula ʻo pehē, fakahoko mai ʻe he ʻOtua ʻia Tēvita ha fakamoʻui, tokotaha ko eni ko Sīsū Kalaisi, naʻe kalusefai ia ʻe he houʻeiki mo e kau taulaʻeiki, Naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia, ke ʻoua te ne toe mate. Pea ke ʻilo ʻe he tokotaha kotoa pē ʻoku maʻu e fakamolemole angahala ʻi he malanga, ʻi he tui ki he tokotaha ko eni. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe ʻikai lava ke fakatonuhia kitautolu mei ai ʻi he lao ʻa Mōsese, fakatonuhia kitautolu ki ai ʻe he tangata ko eni. Ko e Sāpate ni hono hoko, naʻa nau ō mai, nau tutuku e lotu, tokolahi e kakai Siu, ului ki heʻenau lotu, pea hanga ʻe he ongo tangata ʻo akonaki ke na nofo maʻu he ʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ko ia ia ʻoku tau kamata ʻaki e fononga, tau fononga fakakalisitiane. He ʻoku ʻikai ke liliu kitautolu ia ha tau pehē ke tau liliu, mole ke mamaʻo. ʻOku liliu kitautolu he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku lau ia he Uēsiliana tokua ko e kelesi tōmuʻa, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lea pehē ia ʻo fakamatala ki ai ʻi he Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai e Tohi Tapu, ko e ngāue ʻa e Laumālie, ko ia ʻoku hāʻele mai ʻo ʻoʻi kitautolu. Pea ne hanga ʻo ʻomi e loto fie fakatomala kiate kitautolu. ʻOku lau pē ki ai ʻetau himi ko ē, Tatali mai siʻi Laumālie, ʻoua ʻe haʻaki hiki atu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko e kole ia ʻa e fie fakatomala. Ke tali mai e Laumālie ke fai pē mo ʻene ngāue, toutou fai pē hono ueʻi. He ʻilo, ʻikai ke ngata he tuʻo taha ko eni, kae faifai atu pē ʻo tafoki e tokotaha. ʻA ia, ʻoku tau kamata maʻu pē he ʻofa ʻa e ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, taumalingi mai ki hotau loto ʻa e ʻofa ʻa hotau ʻOtua. ʻO tau ʻilo ai ko e ʻofa ʻa hotau ʻOtua ʻoku pehē ni, naʻe lolotonga pē ʻetau kei angahala, kuo pekia ʻa Kalaisi ia maʻatautolu, ke fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ko e meʻa ʻi he pekia ʻa Sīsū Kalaisi ko ia, ʻoku tau maʻu eni ai e fakatonuhia ki heʻetau ngaahi angahala kotoa pē. Pea koeʻuhi ko ʻetau maʻu e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku tau ʻamanaki ai ke tau hao ʻi he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Kāinga, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Hepelū vahe 9 veesi 27, ʻoku ou faʻa lea ʻaki pē ʻetau polokalama ni. ʻOku tuʻutuʻuni ki he tangata kotoa pē, mo e fefine kotoa pē, ke mate tā tuʻo taha pea ka hili ia, ko e fakamaau pē. ʻOku tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, mate tā tuʻo taha, hili tuʻo taha e fakamaau. Ka ko e sio ko hotau haoʻanga, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai hono lau, tau fanongo ko ē ki he kosipeli. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai hono Laumālie ʻo lilingi mai ki hotau loto, ʻo ne fakatau e kosipeli ko ē ki hotau loto. Sai, ko hono moʻoni, ʻoku lahi pē kakai ʻoku nau ʻilo fakaʻatamai pē nautolu ʻa Sīsū, nau ʻilo naʻe pekia he kolosi, pea toetuʻu hono ʻaho tolu, pea ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea ko e Fakamoʻui ia ʻo māmani, ko e Mīsaia ia, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane uesia ʻe he ʻilo ia ko ia ʻene moʻui fakafoʻituitui. Ko e ʻilo ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko hono ʻomai e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻai ke nofo maʻu ʻi hotau loto, pea tau nofo maʻu he ʻofa ko ia. Koeʻuhi he ʻoku hiki mai ʻo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatau ki hotau loto ai, tau ʻilo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, pea ʻikai ke ngata he tau ʻilo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ka tau ʻilo ai kuo fakatonuhia kitautolu mei he ngaahi angahala kotoa pē, ko e ngaahi faingataʻa ko ē moʻui, ngaahi mamahiʻanga, ngaahi mahaki fakamate ʻoku tau moʻua ai kitautolu kau Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e houhau ia ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. He kuo ʻosi toʻo hono houhau, kuo ʻosi fakatonuhia kitautolu ia ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ngāue he ngaahi kovi kotoa ko ē ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, fakamatala ʻa Paula ʻi Loma vahe 8, ke kau lelei kiate kitautolu ʻa e kakai ʻofa kiate ia, ke tau ʻāsili hoko ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e meʻa naʻe mahuʻinga ai kia Paula ke ne hanga ʻo ʻoʻi e kakai ko eni, nofo maʻu he ʻofa ʻa e ʻOtua, he ko e meʻa ia te tau hao ʻaki. ʻIkai ke ngata pē he ʻaho ni, te ne hanga ʻo taʻofi kitautolu mei he toe foki ki hotau natula motuʻa he angahala. Koeʻuhi he kuo haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ia ko ia ʻo talamai kiate kitautolu, kuo fakamaʻa ʻetau moʻui ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi, pea ʻoku ne fai ai pē hotau fakamaʻa mo fakamāʻoniʻoni he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tui kia Sīsū pea talamai kuo tali ʻa Sīsū, kae nofo pē ʻene moʻui he meʻa motuʻa. ʻOku mahino kiate kitautolu ʻoku loi ia. ʻOku kei kapasia ʻe he tēvolo e moʻui e tokotaha ko ē. Ko e kakai kotoa pē kuo nau aʻusia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku nofo maʻu e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, pea nau nofo maʻu he ʻofa ko ia. Nau hiki kinautolu mei he mate ki he moʻui, nau fehiʻa kinautolu ke kei hā e angahala heʻenau ngaahi moʻui, ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo fakaivia kinautolu ke nau ʻai ke mate ʻenau ngaahi angahala. Ko hono ua leva, ko e ngata pē heʻenau hanga, ko e ʻuhinga meʻa naʻe hanga ʻe Paula ko ē ʻo akonakiʻi e siʻi kakai ko eni, ke nau nofo maʻu he ʻofa ʻa e ʻOtua he ʻe lahi e ngaahi fakatanga te nau sio ki ai. ʻE lahi e ngaahi kovi te nau sio ki ai. ʻA ia, ko e meʻa hono hoko ē ʻoku tau ako mei he lēsoni ko eni ʻa Ngāue vahe 13 veesi 42 ki he vahe 14 veesi 7. Ko hono fakaʻikaiʻi ko ē ʻo e folofola. ʻoku fakamoʻoni ai ki he taʻetaau ʻa e kakai kotoa pē ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua mo e moʻui taʻengata. Ko e veesi 44 ki he 48. Pea ʻi he Sāpate naʻe hoko, naʻe fakataha e kolo, meimei ko hono kotoa, ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. Pea mamata e kau Siu ki he ngaahi fuʻu tokolahi, naʻe vevele ʻenau meheka. Pea naʻa nau fakaʻikaiʻi e ngaahi fakamatala ʻa Paula, ʻo nau lea kovi. Pea lea mālohi ai ʻa Paula mo Panepasa ʻo na pehē, Naʻe pau ke motuʻa tala e folofola ʻa e ʻOtua kiate kimoutolu, ka heiʻilo kuo mou fakataleʻi ia, pea mou fakamoʻoni ai ʻe kimoutolu ki hoʻomou taʻetaau mo e moʻui taʻengata. Vakai, ko e mahiki eni ki he Senitaile, he ne pehē homau tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki, Kuo u fokotuʻu koe ko e maama ʻo e Senitaile, ke ke hoko ko e moʻuiʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻi he fanongo ki ai ʻa e Senitaile, naʻa nau fiefia, mo nau fakahikihiki e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ʻilonga kinautolu naʻe tuʻutuʻuni ki he moʻui taʻengata, naʻa nau tui. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa ʻoku hoko. ʻAlu atu e ongo tangata, Sāpate ia hono hoko. Nau fakataha mai e kolo, mei aʻu mai kotoa e kolo ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki. Mamata e kau Siu ki ai, nau meheka. Pea nau hanga leva nautolu ʻo fakaʻikaiʻi e fakamatala ko ē ʻa Paula. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fai he ʻaho ni, ko hono fakaʻikaiʻi ko ē kau tangata ʻoku nau hopo hake he mītia fakasōsiale, ʻo fakaʻikaiʻi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fakamatala atu ʻo kau ki he kovi e fakasōtoma, ki he mahuʻinga ko ē ke mavahe mai e kakai ʻa e ʻOtua ʻoku nau kei tui ki he Tohi Tapu mei he ngaahi siasi fakasōtoma, ʻo nau ō ki he ngaahi siasi ʻoku malangaʻi ai e Tohi Tapu. ʻOku mahuʻinga e ngaahi meʻa ko ia, ko e ʻuhinga he ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau hopo mai nautolu ʻo fakaʻikaiʻi. ʻE kiʻi tama naʻa ku sio ki ai pē, ne pehē tokua ʻe ia ko mautolu ko eni ko e tokua ko e fakasōtoma ko e lao ia ʻa e ʻOtua. Pea koeʻuhi ko e mau kei feinga ke tauhi e lao ʻa e ʻOtua, ko e mau tamai mautolu ko e tēvolo. Ka mou sio ki he loi ʻa e tēvolo ʻoku fai ʻe he kiʻi tangata ko ia. Koeʻuhi naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ke fakataʻeʻaongaʻi e lao. Hangē ʻoku pehē ʻe he tokotaha ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻaonga e lao kiate kitautolu. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ke fakakakato e lao. Pea ʻoku ʻomi e lao fakakakato ʻo ʻai ki hotau loto he Laumālie, ʻo fakamaʻu ʻaki e kovinānite foʻou ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke tau toe tauhi e ngaahi meʻa hangē ko e fai feilaulau mo e ngaahi meʻa, he ko e lao fakakakato eni kuo ʻomi ʻo tuku ʻi hotau loto. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau ʻofa ki he ʻOtua kotoa ʻetau moʻui, kotoa hotau loto, hotau laumālie, pea ʻikai ngata ai, tau ʻofa hotau ngaahi kaungāʻapi. ʻOku talamai ʻe Paula ko e lao kotoa ʻoku fakakakato ʻaki ʻete ʻofa ki hoto kaungāʻapi ʻo hangē ko ʻete ʻofa. ʻOku kei ʻamanaki ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo mo Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻomi e lao ʻo ʻai ke fakakakato ʻi hotau loto. ʻA ia, ko hono moʻoni ko e ngaahi meʻa, ko e ngaahi lao Sāpate mo e ngaahi ʻaho tapu mo e meʻa kuo fakakakato ia. Ngaahi lao kau ki he meʻakai mo e ngaahi meʻa ko ia kuo fakakakato ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne folofola ʻaki pē. Pea ko e lao fakakakato ko ia, ko ia ia ʻoku ʻomai ʻo tohi ʻi hotau loto mo e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau fai ʻaki ʻetau moʻui. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni, hono hanga ʻe he kakai ʻo fakaʻikaiʻi e fakamatala ʻa Paula ki he folofola ʻa e ʻOtua. Meʻa tatau pē ʻoku kei fai he ʻaho ni. Folofola ʻa Sihova ʻia Selemaia, hono houhau ki he kakai ʻoku nau pehē, ʻoku lea mai ʻa Sihova, lea mai, ʻa ia ko e kakai foki ko eni ʻoku nau meʻa fakaʻikaiʻi e ngaahi akonaki ko eni ʻoku ou ʻoatu mei he Tohi Tapu, he ngaahi mītia fakasōsiale. ʻOku nau ngāueʻaki pē Tohi Tapu, ka mou manatuʻi naʻe ngāueʻaki pē foki ʻe Sētane e Tohi Tapu ke ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻaki e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea toutou nofo pē ʻa Sīsū he meʻa naʻe tohi. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻoku lea ko e fuʻu kakai ko ē ʻoku nau hanga ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, mahino ai ʻa ʻenau mātuʻaki taʻehoa moʻoni pē, mātuʻaki taʻetaau, ʻa ia ʻoku mahino ko e kakai ia ʻo heli, ko e kakai ia ʻa e tēvolo, ʻa e kakai ʻoku nau hopo mai kinautolu ke fakaʻikaiʻi ʻa e kovi ʻo e fakasōtoma, ke nau fakaʻikaiʻi ʻa e mahuʻinga ke tau mavahe mei he ngaahi siasi ʻoku tali e fakasōtoma, koeʻuhi he te tau tō, ʻauhia ʻo tō ki he malaʻia fakataha mo e kakai ko ia, koeʻuhi ko e ngaahi lotoʻā ia ʻoku fai ai e fakaʻotua, ʻoku tauhi ai ia ki he ʻotua mate. ʻOku ʻikai ko e ʻOtua e Tohi Tapu kei tauhi ki ai, ko e ʻOtua e Tohi Tapu ne tapui e fakasōtoma, ngaahi ʻulungaanga kovi ko ia, ka ko e ʻotua kehe eni ia ʻoku fai ki ai e tauhi ʻi he ngaahi lotoʻā ko ia. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻoku tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni, ka ko ʻenau hanga ko ē ʻo fakaʻikaiʻi mai e ngaahi meʻa ʻoku tau lea ki ai e Tohi Tapu. Pea ʻoku ou fuoloa pē ʻoku ʻuhinga kau faifekau ʻoku nau lea hake mo nautolu kau fakaʻikaiʻi. Ko e pehē pē mahalo kau faifekau ʻoku teu ʻenau folau ki muli, nau fakakaukau ke nau ʻai ha kiʻi palupalu, mahalo he kau faifekau Metotisi ko eni, nau pehē ke nau ō ʻo Nau lea hake poupou pē ki he ngaahi meʻa, ki he fakaʻikaiʻi ko ē e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lea ki ai e Tohi Tapu ʻo kau ki he moʻoni ko eni fakasōtoma. Kae kehe, ko ʻenau lea ko ē ʻoku talamai, nau hanga ko ē ʻo fakaʻikaiʻi meʻa ʻa Paula, ʻoku talamai kiate kitautolu naʻa nau fakamoʻoni ai ʻa kinautolu ke nau mātuʻaki taʻetaau mei he moʻui taʻengata, he ko eni. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fanongo ai ki he kosipeli, hangē pē ko e fanongo mai ki he folofola, hangē pē ko e fanongo e kakai ki he ngaahi folofola kotoa pē ʻoku ʻoatu, ʻoku ne hanga ʻo vaheua ʻa e kakai ʻo māmani he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻo mahino ai ʻenau taʻetaau mo e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ʻi ai leva e kakai ʻoku nau tali ʻo mahino ai ne tuʻutuʻuni kinautolu ia ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ko e ʻasi kātoa pē he foʻi konga ko eni. Fanongo ki ai e Senitaile, naʻa nau fiefia, nau fakahīkihikiʻi e folofola ʻa e ʻEiki, pea ʻilonga ʻa kinautolu naʻe tuʻutuʻuni ki he moʻui taʻengata. Veesi 48 ʻo Ngāue vahe 13. ʻIlonga kinautolu naʻe tuʻutuʻuni ki he moʻui taʻengata, naʻa nau tui. Kāinga, ʻoku ʻikai te ke tuʻutuʻuni koe ki he moʻui taʻengata. Ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni kitaua, ʻoku ne toka tuʻutuʻuni ʻe ia mei muʻa kitaua ke ta maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko e meʻa ʻoku ta ʻilo ai kuo tuʻutuʻuni kitaua ki ai, koeʻuhi ko e fanongo ki he folofola pea te ke tui koe ki ai. ʻE mahino ʻaupito naʻe ʻikai ke toka tuʻutuʻuni koe ke ke maʻu e moʻui taʻengata ʻi hoʻo fanongo ki he folofola, mo e sio ki he kakai ko eni ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻenautolu e folofola ʻa e ʻOtua mo e kosipeli ʻa e ʻOtua, ʻoku mahino ʻaupito ai pē naʻe ʻikai ke toka tuʻutuʻuni kinautolu ki he moʻui taʻengata, he ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻenautolu ʻa e meʻa ko ē naʻa nau mei maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata, ke nau tali e folofola ʻa hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e fakamatala ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻoku fai heni, mātuʻaki mahuʻinga kiate kitautolu, ne fakahā e fuʻu kakai ko ē naʻa nau fakaʻikaiʻi. Ko hoʻomou fakaʻikaiʻi ko eni, mou fakataleʻi ko eni, mou fakamoʻoni ai kimoutolu, mou taʻetaau ki he moʻui taʻengata. Kāinga, pea ko hono moʻoni ia, ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau lea ai ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hangē ko e fengāueʻaki ʻa e Uēsiliana mo e ngaahi siasi ʻoku tali fakasōtoma. Ko e ngaahi siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻenautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Mou vakai ange, ko e meʻa ʻoku nau fai, ʻoku nau fakaʻikaiʻi e ngaahi fakamatala ʻa Paula. He ko Paula ʻoku ne fakamatala kiate kitautolu ʻi Loma vahe 1, veesi 27 mo e 28, ko e tauhi ʻaitoli ʻoku fakatupu ai ʻa e fakasōtoma. Koeʻuhi ko ʻetau fakafetongiʻaki ʻe kitautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua, ko e tangata mo e fefine, ʻa e tangata mo e tangata, fefine mo e fefine, ke fakaai ʻetau ngaahi feholiʻaki ko ē ʻatautolu fakaekakano, fakaetangata mo fefine. Ko ia ʻoku tau tauhi ʻaitoli, ko e tupuʻanga e fakasōtoma, ko e fakaʻikaiʻi ʻa e fakamatala ko ē ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ngaahi meʻa ko ē. Tuku kehe ngaahi meʻa ko ē, hangē ko e fakamatala e fakasōtoma. Ka ko Paula pē ʻoku ne toe talamai kiate kitautolu e ngaahi fakalau mai e ngaahi angahala ko ē ke ʻoua naʻa kākaaʻi kitautolu. 1 Kolinitō vahe 16, vahe 6, fakamolemole, veesi 9 ki he 11. ʻOua naʻa kākaaʻi kimoutolu he ʻoku ʻikai ha taha te ne fai e ngaahi ʻulungaanga ko eni, kau ai e faʻa konā, mānumanu, feʻauaki, tono mali. Ngaahi meʻa kātoa ko ē kau ai e fakasōtoma mo e moʻui fakapelepele. ʻIkai ha taha te ne fai pehē ʻe hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau lea ki he ngaahi meʻa ko eni, he ko hono fakaʻikaiʻi ko ē ʻe he ngaahi siasi ko eni ʻa e fakamatala ʻa Paula, ʻoku nau fakamoʻoni ai ʻenau taʻetaau e ngaahi feituʻu ko eni mo e moʻui taʻengata. Pea ko hono moʻoni ʻikai ke tau fakafehoanaki, ʻikai ke tau fakafengāueʻaki kitautolu mo e ngaahi siasi pehē. Koeʻuhi ʻe faifai pē te tau ʻoʻi, te tau hangē pē ko kinautolu. Ko kitautolu, ʻoku tau fakaʻehiʻehi ke tau tali ʻetautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke mahino naʻe tuʻutuʻuni kitautolu ia ke maʻu moʻui taʻengata. Ko hono tolu, ko hono fakaʻikaiʻi ko ē e folofola ʻa e ʻOtua, fakapapauʻi ai e malaʻia ʻo kinautolu ʻoku nau taʻetali ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Sio, talamai veesi 49 ki he 52, pea naʻe ʻave ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ki he fonua kotoa. Kākāʻoʻi ʻe he kau Siu e kau fefine ʻeiki kuo tafoki ki heʻenau lotu, pea mo e houʻeiki ʻo e kolo, pea nau fakalanga ha fakatanga kia Paula mo Panepasa, ʻo nau kapusi kinaua mei honau feituʻu. Pea na tūtuuʻi ʻa e efu mei hona vaʻe, ko e fakaʻilonga kiate kinautolu, ʻo na ō ki ʻAikoniume. Pea ko e meʻa ki he kau ako, naʻe fakafonu kinautolu ʻaki ʻa e fiefia mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio, naʻe ʻave pē folofola ki he fonua kotoa. Hanga ʻe he kau Siu ia ʻo ʻoʻi e kau fefine mo e kau tangata, ko e kau tangata taki ia ʻo e kolo. ʻA ia, hangē ko e houʻeiki eni ʻo e kolo. Nau fakalanga ha fakatanga kia Paula ke kapusi kinaua mei he feituʻu ko eni, mei he kiʻi kolo ko eni ko ʻAikoniume ʻi Pisitia. Fakamolemole, ʻi ʻAniteoke ʻi Pisitia. Hanga leva ʻe he ongo tama ʻo tūtuuʻi e efu mei hona vaʻe, ko e fakaʻilonga ia kiate kinautolu pea na ō ki ʻAikoniume. ʻA ia ko hono moʻoni, ko e fakaʻilonga eni ko hoʻomou taʻetali ko ē e folofola ʻa e ʻOtua, kuo silaʻi ai homou malaʻia ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Ko e meʻa naʻe lau ko ē ʻe Sīsū, Manatuʻi naʻe tuku atu ko ē kau ako, pea ne talaange mou ō, pea ka ʻi ai ha kolo te nau fakafisingaʻi kimoutolu mo e kosipeli ʻoku mou, pea tūtūʻi ʻa e efu e kolo ʻi he kolo, he matanikolo. Koeʻuhi ko e fakaʻilonga kiate kinautolu ʻe kātakingofua ange ngaahi kolo hangē ko Sōtoma mo Komola, ngaahi kolo ko ē naʻe fakaʻauha he fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻe kātakingofua ange kinautolu he ngaahi kolo pehē. Kāinga, ko e hā e meʻa te tau kei tukuange ai e ngaahi siasi ko eni kuo ʻosi tūtūʻi e efu, tonu ke tūtūʻi e efu e vaʻe? Fakaʻilonga e ngaahi siasi kuo nau tafoki, nau fakaʻikaiʻi nautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono moʻoni ia kuo tūtūʻi ʻa e efu e vaʻe ʻo e taulaongoongolelei ʻi he matanikolo e ngaahi siasi ko ia. ʻE ʻikai ke tau hao. Pea ko e meʻa fakaloloma, ʻoua te tau pehē te tau nofonofo fuoloa pē ai, ʻo sai pē ko e feohi ia pea tokua ko ʻene fuoloa ange pē ʻetau nofo ʻi ha faʻahinga meʻa hala pea ʻalu pē ia tonu. Pe ko ʻetau pehē, ʻō, ko ena kuo tali he fenga, ʻoku lahi, kuo vāofi ange fengāueʻaki ʻa e Uēsiliana ʻi Tonga mo e ngaahi siasi fakametotisi, kuo tali e fakasōtoma tokua pea ʻoku tonu pē ʻa e meʻa ē ʻoku hala. ʻOua. ʻOua te tau hē pehē. Koeʻuhi he ko e taʻetali eni ia e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kuo tūtūʻi ai ʻa e efu ia ʻo e tangata ʻave ongoongolelei ʻi he ngaahi matafale ʻo e ngaahi faʻahinga lotu. Ko e meʻa pango ko ē ke tau fehiʻa ki he kakai ko eni, tau fakaʻamu ke fakahaofi honau laumālie mei heli. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku fai ai e lea ko eni. Naʻa ku mei longolongo pē au kae tuku pē kakai ke nau ʻauhia tō ki heli ke malaʻia he ngaahi feituʻu ko eni. Ka ʻoku ʻikai. ʻOku hangē pē ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Paula mo Panepasa, mo kinautolu naʻa nau lea he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe fakatangaʻi kinautolu pea ʻo tāmateʻi ʻe Sione Papitaiso mo meʻa, mo fononga mai ngaahi lēsoni ko eni, ngaahi Sāpate ko eni, naʻe tāmateʻi koeʻuhi ko ʻene lea ʻaki e moʻoni ki he kau taki ʻo e fonua, kau taki ʻo e siasi. ʻIkai ke tau foʻi hono fai e lea ko eni, neongo ʻoku fehiʻanekina kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa ki he siʻi kakai ko eni. Moʻoni ē, naʻa ku lava pē ʻo feʻiloaki mo e siʻi kakai ko eni, kau palesiteni ko eni ʻi Metotisi, mo e kau palesiteni ko ia ʻa Uniting, mo e kakai pehē. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻofa kia kinautolu, ʻoku tau fehiʻa pē ki he akonaki hala ʻoku nau tui ki ai mo ʻenau takihēʻi hotau kakai. Koeʻuhi he kuo tūtūʻi ʻa e efu e taulaongoongolelei he ngaahi matafale ʻo honau ngaahi faiʻanga lotu. Ko ʻenau fakaʻikaiʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, kuo silaʻi e malaʻia ia ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Ko hono fā, ko hono fakakoviʻi ko ē loto e kakai ke nau fakaʻikaiʻi e folofola, ʻoku fakaʻilonga ia kiate kitautolu ke tau toe malanga mālohi ʻaki ai pē ʻa e folofola. ʻA ia ko e vahe 14, veesi ʻuluaki ki he 4 ʻoku pehē: Pea lolotonga ʻena ʻi ʻAikoniume, naʻa na hū fakataha ki he falelotu ʻo e kakai Siu, pea naʻe pehē ʻena malanga, ko ia naʻe tui ai ha fuʻu tokolahi ʻo e kakai Siu mo e kakai Kalisi fakatouʻosi. Ka ko e kau Siu naʻe ʻikai tui, naʻa nau ō mo fakakoviʻi ʻa e loto ʻo e kau Senitaile ke tuʻu ki he kāingalotu. Pea ko ia naʻe fuoloa ʻena nofo ai, ʻo na malanga mālohi ko ʻena falala ki he ʻEiki, ʻa ia naʻa ne poupou ʻa e tala ʻo ʻene ʻAlo ʻofa, heʻene tuku ke hoko ʻi heʻena ngāue ʻa e ngaahi meʻa mana mo fakaofo. Pea naʻe mavahe ua ʻa e kakai ʻo e kolo, pea kau ha niʻihi mo haʻa Siu, ka ko e niʻihi mo e ongo ʻaposetolo. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia naʻa na ō ki ʻAikoniume, ko e kolo hoko ia, ʻosi mai ki ai ʻo na hū fakataha ai, hoko atu e malanga. Haʻu ai e kau Siu ko ē naʻe ʻikai tui, ʻo nau ō mo fakakoviʻi e loto e kau Senitaile. ʻA ia ko e meʻa eni ko hono fakakonahi ʻa e ʻatamai mo e loto e kau Senitaile, ke kovi honau loto ki he kāingalotu. Pea ʻoku pehē ngaahi meʻa ʻoku hoko ko eni he ʻaho ni. Sio ki he ngaahi fakafaʻafaʻahi ko ē ʻoku hoko he siasi, ngaahi fakafaʻahi. Ko hono lea atu ko e moʻoni, pea ʻalu leva kakai ko ē ʻoku nau taʻetui ki he moʻoni ʻo fakakoviʻi. Toe tānaki mai mo e ngaahi meʻa, tānaki mai mo e ngaahi kovi kehekehe ia, ʻo fakakoviʻi ʻaki ʻa kimautolu ko eni ʻoku lea atu ʻaki e moʻoni mo e ngaahi meʻa pehē. ʻAlu leva ia ki hono fakakoviʻi e loto ke nau tāufehiʻa. Sio, ko ʻetau fai ngāue ko eni ko e ʻofa ki he siʻi kakai ko eni, fakaʻamu ke fakahaofi kinautolu honau laumālie mei heli. Ka ʻoku ʻalu e kakai ko ē ʻo fai fakakovi ke fakatupu tāufehiʻa kiate kitautolu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻilo kimoutolu ko ē ʻoku mou nofo he ngaahi siasi fakasōtoma. ʻOku ʻikai ke u loto tāufehiʻa kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo ʻeku fakaʻamu ke fakahaofi kimoutolu mei he ngaahi tūkunga ʻoku mou nofo ai, ʻa eni ʻoku tau talanoa ki ai, hono fakaʻikaiʻi, fakamatala ʻa Paula, mahino ʻoku tuha hoʻomou moʻui, ʻoku ʻikai te mou tuha mo e moʻui taʻengata. Hono fakaʻikaiʻi, fakamatala ʻa Paula, tūtūʻia e efu e tangata tala ongoongolelei, homou ngaahi matafale ʻo silaʻi e fakamalaʻia, ke fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka ko e sio ko e meʻa eni ko hoʻomou fakakoviʻi ko ē ʻatamai ʻo e kakai, ke toe mālohi ange ai ʻemau malangaʻaki atu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa te tau toe fai, meʻa naʻe fai ʻe Paula. Talamai naʻe fuoloa ʻena nofo he kolo, ʻo na malanga mālohi ko ʻena falala ki he ʻEiki, ʻa ia naʻa ne poupou ʻa e tala ʻo ʻene ʻaloʻofa. Mou sio ko e meʻa ʻoku tau fai ko e tala ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻaloʻofa mai ʻOtua kiate kitautolu ke fakahaofi kitautolu mei he malaʻia. ʻOku ne talamai ko e meʻa ʻoku kovi, ko e meʻa ʻoku sai. Ko e hala ē te ke fou ai, ko e hala ē te ke afe mei ai. Sio? Ne fakahinohino kitautolu, ko e tala ia ʻo ʻene ʻaloʻofa, fai kiate kitautolu ʻi he folofola. Ka ko ʻetau fakaʻikaiʻi ko e tala ʻo ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku talamai leva kiate kitautolu, ko e meʻa leva ʻe iku ki ai, ʻe fakatau ki mala ʻetau fononga. ʻE fakatau ki heli ʻetau fononga. Pea ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei heni, ngaahi fakaʻikai ko eni ʻoku fai ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi kolo ko eni ʻoku kau ʻa ʻAikoniumu. ʻA ia ko ʻetau meʻa pē ʻe fai, kāinga, ʻikai ke tau toe mahafu ke tau pehē ke tau tuʻu mai ʻo fakamatala, ke fakahela ʻetau tuʻu fakamatala ke fakatonuhiaʻi kitautolu ʻi he ʻao ʻo e kakai ko eni ʻoku nau hanga ʻo fakakonahi ʻatamai ʻo e kakai ke nau fehiʻa kiate kitautolu heʻetau lea ʻaki e moʻoni. Fakahela ʻetau feinga ke fakatonuhiaʻi kitautolu. Tau ʻofa pē kia kinautolu. Tau ʻofa pē ki he kakai ko eni, pea tau lotu maʻa kinautolu ke fakahaofi honau laumālie mei heli, ke ʻange ʻe he ʻOtua ha loto fakatomala ke nau moʻui, kakai ʻoku nau nofo he lotolotonga fakasōtoma, ke nau nofo ʻo falala ki he ʻOtua, ke ʻoua te nau lohiakiʻi e kakai, tokua te nau kei ō pē ki hēvani, neongo ʻenau nofo he lotolotonga e ngaahi lotoʻā ko eni, ʻa ia ʻoku nau fakaʻikaiʻi ʻe nautolu e fakamatala e folofola hotau ʻOtua. Ko e fakaʻosi leva, ʻoku fakahaofi ʻe he ʻOtua hono kakai mei he ngaahi fakamamahi kotoa pē ʻa e kau fakaʻikaiʻi folofola. ʻE fakahaofi kitautolu mei he ʻOtua. Veesi 5 ki he 7, Ngāue vahe 14, ʻoku pehē: Pea ʻi he fai ke ʻohofi kinaua ʻe he kau Senitaile, kae ʻumaʻā e haʻa Siu mo honau kau pule, koeʻuhi ke ngaohikoviʻi mo totongi, mo tolongi kinaua, naʻa na sinaki ʻilo ki ai ʻo na feholaki ki he ngaahi kolo ʻo Lākonia, ʻa Lisita mo Teape mo e feituʻu ko ia. Pea nau nofo ʻo malanga ʻaki ʻa e kosipeli ʻi he potu ko ia. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, meʻa naʻe hoko, naʻe ʻohofi kinaua ʻe he kau Senitaile, kae ʻumaʻā e kau Siu mo honau kau pule, ke ngaohikoviʻi mo tolongi kinaua. Ka naʻa na ʻilo ki ai, pea na feholaki. Ko e anga fēfē naʻa na ʻilo ki ai? ʻOku pau pē naʻe fakaʻilo ki ai kia kinaua ʻe he ʻEiki. Fakaʻilo kia kinaua ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻi ai e fuʻu faingataʻa ʻoku tuʻunuku mai, he ko e talamai naʻe ʻi ai e ngaahi mana naʻe fai. ʻA ia, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakahaofi kitautolu mei he ngaahi fakamamahi kotoa pē ʻa e kau fakaʻikaiʻi folofola. Pea te ne ʻomi pē ia e faingamālie kiate kitautolu ke tau hoko atu hono malangaʻi e kosipeli ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe ia, mo e kakai kehekehe. ʻIo, ko hono ʻuhinga ʻoku ou pehē, ʻoku ou fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e mītia sōsiale, hangē ko e faingamālie ko eni ʻoku maʻu he letiō, ʻikai ke tali kitautolu ʻe he ngaahi falelotu, mo e ngaahi feituʻu pehē, ka ʻoku lava ke fakafaingamālie kitautolu ʻi he ngaahi feituʻu pehē ni, ke fai ai hono tuʻuaki atu e folofola ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he neongo kātoa e ngaahi fakaʻikai, mo hono ueʻi e kakai ke tāufehiʻa kiate kitautolu, nofo malangaʻi e folofola. Kae fakahaofi kitautolu, talamai ʻe Paula ʻia 2 Tīmote vahe 4 veesi 18, ʻe ʻave hao kitautolu ʻe he ʻOtua ki hono puleʻanga taʻengata. ʻE ʻOtua, mau fakamālō, mau fakafetaʻi kiate koe, he maʻu hoʻo folofola ke mau lea ʻaki. Pea neongo ʻemau vaivai, pea neongo e ʻoto mafimafi lahi e ngaahi fakatanga, mo e fakaʻikai, mo e ngaahi feinga kovi kotoa pē ʻa e tēvolo, mo ʻene lau ʻa e himi ʻoku tau ʻi tuʻa mo loto foki. ʻIkai ke tuku e ʻoto mafimafi, he ʻoku mau ʻilo hangē ko e ongo ʻaposetolo ko eni, mahuʻinga ke fakatuʻumaʻu e kakai he ʻofa ʻa e ʻAfiona, ke nau ʻilo ko e folofola ʻa e ʻAfiona, ko ia pē ʻoku mau ʻilo ai ki hoʻo ʻofa. Ka fakaʻikaiʻi e folofola ko ia, mahino ʻe ʻikai ke mau tuha mo e moʻui taʻengata. Pea mahino ai kuo silaʻi homau malaʻia ki he ʻaho ʻo e fakamaau. Ka te ke fakahaofi kotoa kimautolu mei he ngaahi feinga kovi kotoa pē ʻa e tēvolo, ʻEiki. Mai mo ke pehē, mau falala kiate koe, kimautolu e kau tala kosipeli, mai mo ke pehē, falala ʻa e fonua kiate koe. ʻA ʻEna ʻAfifio, e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e Fale ʻo Tupou, ʻai ke nau falala kiate koe ʻe ʻOtua. Pea pehē mo e ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā ʻene Kapineti mo e kau taki e fonua. Toʻo ʻe ʻOtua e falala tangata mo e falala ngaahi puleʻanga paʻangaʻia, ʻai ke nau falala kiate koe. Pea ke ʻomi ʻoto mafimafi kiate kimautolu ha loto falala pē, mau falala e folofola ʻa e ʻAfiona, ko ia homau monūʻiaʻanga, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku tau maʻu, faingamālie mai ʻe Katalina Tohi, kae ʻumaʻā e kau ngāue fale ni, ʻetau polokalama, ʻoku ou fakamālō lahi ki ai. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili. efiafi mo e pongipongi, pe ko e efiafi, pe ko e pongipongi. Mahuʻinga hono ui mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, ʻe koe fineʻeiki, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ʻapi e motuʻa ia. Ui mai ʻe koe fineʻeiki, talamai ʻe Palōvepi, ʻe ke faiako koe ʻi ʻapi ki he folofola ki hoʻo fānau. ʻIo, taʻofi e faiako ia e kau fefine mo e malanga ʻi falelotu, ka te ke faiako koe ʻi ʻapi, fakaʻatā e Tohi Tapu, faiako ki hoʻo fānau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mou lotu, lotu kātoa, ke akoʻi e kiʻi fānau ke nau poto he lotu. Pea ʻikai ngata ai, lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu he taʻu hoʻo lau, ke ke ʻilo e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai. He ko e konga lahi e meʻa ko eni ʻoku ʻalu holo he social media, fekauʻaki mo e fakasōtoma, ko e taʻeʻilo pē ia ʻo e ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, koeʻuhi ko ʻetau taʻeʻilo ki heʻene folofola. Mahuʻinga ke lau ʻe koe e folofola ʻa e ʻOtua vahe fā, ke ke ʻiloʻi. ʻE mau manatuʻi ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻa Sīsū pehē, ko e moʻui taʻengata ko e fai ke ʻiloʻi e ʻOtua, ko e ʻOtua moʻoni pē taha, mo Sīsū Kalaisi ko hono ʻAlo. ʻIkai ngata ai, ʻi ai e ngaahi angahala he moʻui, kole fakamolemole ki he ʻOtua, ʻoua te ke haʻu ʻo lotu mo hoʻo angahala. Kole fakamolemole ki he ʻOtua, vete e angahala ki he ʻOtua. Pea ke haʻu ʻo kole fakamolemole ki ai, pea ke tafoki he lotolotonga ʻoku kei faingamālie, kei ala maʻu. Tau fiefia, tau aʻusia e Sāpate fakaʻosi māhina hono fitu e taʻu ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua kei tuku taimi mo kitautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki he polokalama ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.